أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. تتمة، هذه تتمة, bermula ini satu kesempurnaan. ومن عيوب النكاح رتق وقرن فيها وجب وعنة فيه. Sedikit nih. Ini satu kesempurnaan. ومن عيوب النكاح, dan termasuk daripada cacat nang terdapat dalam nikah, cacat dalam pernikahan. Arti cacat ini, si laki atau si bini boleh maajuakan fasakh, membatalakan pernikahan karena terjadi aib atau cacat. Nang pertama رتق وقرن semalam. Kalau ratak itu lobang ampun babiniannya, lobang ampun babiniannya takalang daging, daging mahalangi, kada kawa ditembus-tembus daging, daging mahalangi, tu ratak. وقرن, dan qaran. Qaran ini lubangnya tertutup tulang. Maginnya daging aja nang mahalangi kada kawa ditambus-tambus, apalagi tulang nang menutupi. فيها, padanya, pada babiniannya. فيها fil babinian. Artinya lamun ada dua macam itu di babinian misalnya, kan tahunya ini sesudah nikah ya Allah tahunya. Tahunya nang ada belobangnya batutup daging nih, lawan tertutup tulang. Ini tahunya ini sesudah terjadi akad nikah, ya Allah, bakumpulan. Mun beluman akad nikah kada tahunya, beluman bakumpulan, kada boleh bakumpulan lagi. Kada tahunya akan tertutup luangnya. Sudah terjadi akad nikah, malam pertama ketahuan tertutup sekalinya. Kada kawa ditambus-tambus ini. Malam kedua bawakan bor aja. Bor listrik dah nih. Tulang nang mahalangi. Isuknya boleh am, jar laki, kita fasakh aja sudah, kita batalakan aja sudah nikahnya. Maka kada kawa dilawan, kada kawa ditambahi kalo. Tulang nang nahani kada kawa ditambahi. Dikarasi, patah mana yang pun lakiannya dikarasi. Kada kawa dikaras-karasi. Maka boleh laki maajuakan fasakh. وجب وعنة فيه, dan terdapat jabbun. Jabbun itu jakarnya pugup pagat. Tinggal habis lalu nih punggur-punggurnya gin kadada lagi. Kan mun ada punggurnya kawa aja dicangkok-cangkok ya kalo. Ini ada ini kadada lagi, kada ada baanu lagi, sian tapotong. Mun sapanggal aja tapotong ada aja ngarannya kita tinggal. Kawa aja dipalar-palar ya kalo. Kawa aja dipakai-pakai gasan pamainan. Siapa nang mainan? Biniannya. Gasan mainan binian kawa aja dipakai-pakai ya kalo. Mun sapanggal lagi ada. Apalagi sedikit ja potongannya kada apa-apa. Kenapa ya tapotong? Bakas basunat dua kali. Basunat pertama kada sempurna, masih ada lagi nang menukupi kulpahnya. Mbah itu nang kedua kali baasa sekali lagi. Sekalinya nang kedua ini kesalahan dokternya pulang. Kena nang basunat bagagah banar. Lalu tapotong, tapotong anunya, jangkarnya pagat am. Untung ada ja tatinggal lagi sedikit, kada habis lalu. Ladingnya landap ya kalo. Pagat gitu urang, kasihan. Itu jabun ngarannya. Wa unnatun, dan unnah. Inin. Unnah, lamah. Kada badaya. Lalu ujar perempuannya, lamun kaini aja sudah. Malam isuk sama ai kaini jua biniannya, kita pasah aja sudah, jar biniannya. Ini biniannya maajukan pasah nih. Karena cacatnya andaknya di lalakian, ya kalo. Boleh bebinian tu maajuakan pasah. Kita ampihan ja sudah. Tapi ujar bebiniannya, biar ai kada papa. Ada aja lagi sedikit. Palaran punggur-punggurnya, ujar biniannya, kada papa. Biarnya ridho aja. Atau ampun lakiannya lamah tadi, kada badaya. Guayan nih, ujar bebiniannya, kita batatamba di manakah nih. Kada usah bapasah kita ja nang biniannya, telanjur sayang biniannya nih. Lamah-lamah sedikit. Jadi kawa aja ujar biniannya, kita batatamba di manakah batatamba. Baobat. Ini nang terjadi pasah ini lamun sama masing-masing kada ridho, masing-masing kada setuju. Falikullin minaz zaujaini, likullin, lamnya batasydid, lam tanwin iwad, ngarannya tanwinnya tanwin iwad, ngarannya itu. Lain tanwin iwak, lain lah iwad. Falikullin, maka bagi tiap-tiap, minaz zaujaini, daripada suami istri, lamun cacatnya andaknya di lalakiannya, maka bininya boleh maajuakan pasah. Lamun cacatnya di bebiniannya, maka lakinya boleh maajuakan pasah. Falikullin, maka sekalian daripada dua suami istri, al khiyaru, boleh memilih. Fauran, hal keadaannya situ sini atau bersegera. Kada sampai siang lagi harinya sudah aja nang bini pasah aja dah. Fi faskhin nikah, pada membatalakan, pada mempasah nikah. Bima wujida, dengan sesuatu nang didapati, minal uyubi, daripada cacat. Entah lalakiannya nang cacat atau bebiniannya, masing-masing daripada dua belah pihak boleh maajuakan pasah nikah. Minal uyubil madzkurati, daripada cacat-cacat atau aib-aib nang sudah disebutakan. Fil akhari, pada pihak nang lain. Cuma terjadinya pasah itu di hadapan hakim, dihadiri hakim atau dihadiri qadhi situ. Kada mau inya beduaan aja. Basyarat ngini terjadinya pasah, bisyarti ayyakuna bihuduril hakimi. Itu syaratnya. Dengan syarat bahwa adalah terjadinya pasah tadi, jadi pasah, jadi batal nikah, bihuduril hakimi, dengan ada hadir hakim atau qadhi. Dihadiri bubuhannya tak? Atau pangulu situ mahadiriakan. Maka boleh terjadi pasah. Bedanya antara pasah lawan talak ada, kalau pasah batal, kalau talak lain. Kalau talak itu, lamun sakali talak, sakali manalak bini misalnya, mbah itu handak babulikan pulang, masih kawa aja kalo. Mun sudah tiga kali manalak bini atau sekaligus sakali aja cuma talak tiga misalnya, itu kada boleh babulikan lagi kecuali Cina buta dulu. Ada pasah ini kada bahitung berapa kali kah pasahnya. Sudah nang terjadi pasah tadi, Batal nikah, lalu tadi bulikannya. Asa katuju aja, biar dipalar seadanya. Handak babulikan, babulikan. Babulikan, iya pulang, pasah pulang. Asa kada puas jar bininya, kada karasahan. Bapasah, handak pulang babulikan, apa, bulikan pulang. Biar berapa kali ngitu anunya, biar beberapa kali pasahnya, istilahnya biar 10 kali pasah, kadada istilah cina buta. Karena pasah. Lain kalau talak. Kalau talak ada bajatah lakian. Tiga kali talak ya kalo, tiga kali jatahnya. Itu talak beda lawan pasah. Walaisa minha istihadatun, kada tamasuk cacat, artinya nang boleh memilih antara pasah lawan kada, kada tamasuk di sini istihadatun. Walaisa minha istihadatun, dan tiada termasuk daripadanya istihadatun menjadi isim laisa muakhar itu kalo. Dan tiada termasuk daripadanya istihadatun, penyakit istihadah nang tarus-tarusan kaluar darah di luar daripada masa haid, masih haja kaluar darah lagi, istihadah ngarannya. Kan batas haid tu 15 hari selawas-lawasnya. Hari ke-16 kaluar aja masih. Ke-17 kaluar aja masih, sampai hari ke-20 masih kaluar aja terus darahnya. Itu istihadah tu, penyakit. Penyakit ini istihadah kada termasuk cacat. Kalau pang bini istihadah masih boleh laki khiar. Handak mamasah kada kawa, karena istihadah kada termasuk cacat. Kada kawa. Kalau pang bini jar laki, kita pasah aja sudah. Ngapa ikam badarah tarus, jar nang laki. Kaluar tarus darah istihadah. Kada kawa. Kanapa? Karena kaluar darah istihadah itu kewajiban laki manambai. Itu kada termasuk cacat. Karena lamun ditambai, baik aja inya istihadah. Wa bakharun, kada termasuk cacat jua. Biniannya kah, lakiannya kah, bakharun. Ngapa bakharun? Muntungnya bau. Muntungnya bau. Bau mulut. Biar ai seadanya. Oh aja kalau ada aja Close Up, ada aja. Ada aja apa, cairan nang bakumur-kumur tu ada aja. Ya, surahakannya, handak guringan apa, sikat gigi bakumur-kumur dulu. Bawa ya untuk makan jaring nyata ai. Untuk makan jaring nang bini guringan nyata ai bau. Jadi bakharun itu, bakharun bau mulut itu kada termasuk cacat. Bang, muntung bau banar misalnya, lalu kita pasah aja sudah, kada kawa. Ini lain cacat pang itu. Kada kawa pasah. Kada kawa terjadi pasah. Lamun kaya itu pang, mun kaya itu ja, aku talak aja ikam lah, iya am, jadi am. Mun pasah kada kawa ngini. Nang sekadar bau aja. Wasina, wasunanun. Dan sunan, apa sunan? Bau katiak. Katiaknya bau. Sudah jua di Rexona, sudah jua. Tetap aja. Mau dadak berandam. Ini tetap aja. Lalu ujar nang laki, kita pasah aja sudah, kada kawa pasah. Karena bau katiak itu kada termasuk cacat. Amun kaya itu pang, mun ikam bau kaya ini jar, ikam, aku talak aja ikam. Nah, jadi mun talak. Mun talak jadi tu. Aku talak aja ikam, talak tiga aja. Nah, iya am sudah. Talak tiga sudah, bahaya am ngitu. Kada kawa lagi bakurubutan kecuali nang bini kawin nang laki-laki lain dulu ya kalo. Cina buta ngarannya. Talak tiga atau mun kaya ini jar, mun cagar bau banar ikam. Aku talak aja, talak saduniaan. Kasarikan nang bini lah, talak saduniaan. Jatuhnya talak tiga jatuhnya tu. Talak saduniaan. Atau talak 1000, atau talak sajuta, tiga jatuhnya tuh. Sunan itu kada termasuk fasakh, tapi lamun talak bisa terjadi. Jadi makanya hati-hati mun talak tuh, hati-hati. Mun diucapakan langsung jatuh tuh pang. Sadar kada sadar tetap jatuh. Ada jar ulun waktu itu mabuk pang, yang ngaku ajanya mabuk. Ulun waktu itu mabuk ja bentuk melem. Lo sarik banar lawan bini, ditalaknya bininya. Nah, jatuh jua, tetap jatuh. Mabuk kah kada kah, sadar kah kada kah. Bagagayaan aja maginnya talak jatuh jua, maka talak itu kada kawa disambarangakan. Inya jatuh, inya talak terjadi. Jadi orang maigau lah, maigau inya kada apa maigau. Kalau maigau itu kinayah. Tapi orang maigau itu kada sadar lah inya. Atau dipaksa urang, lading di gulu misalnya, lamun kada ikam talak bini ikam nah, set jagarnya, lading sirip di gulu misalnya, cagar pagat anu rakungan. Lalu aja ulun talak bini ulun jarnya. Nah ya am. Jatuh talak lamun di hatinya ada handak menalak jua. Lamun di hati lakiannya lantaran tapaksa banar aja, itu kada jatuh. Kada tapaksa, dipaksa ngarannya. Coba ya kada manalak, handak badarah banar penggulu. Misalnya nih, lalu diucapakannya talak, kada jatuh lamun di hatinya kadada niat. Lamun di hatinya ada niat dasar handak manalak jua, misalnya sudah lawas jua handak nalak bini misalnya, kebelujuran ada nang memaksa, dasar handak nalak jua, jatuh gitu. Jatuh. Atau laki datang-datang dalam keadaan mabuk manalak bininya, jatuh. Jatuh tuh talaknya. Mun sampai talak tiga, gawat gitu. Sampai dengan talak satu aja berarti jatah dua lagi talak ya kalo. Talak satu aja hanyar. Wa qaruhun. Ini kada cacat jua, ini qaruh. Qaruh ini luka nang tarus-tarus badarah. Luka nang kada sing baikan, badarah tarus. Biniannya kah, lakiannya kah misalnya. Luka, lukanya ini kada sing baikan. Ini termasuk cacat kah? Termasuk bolehkah khiar? Ujar nang bini, kada hakun aku cagar badarah tarus, anu ikam kada hakun. Kita pasah aja udah, kada kawa dipasah. Lain pasah itu kada cacat pang. Biniannya misalnya badarah tarus, ngapanya kah nang badarah, tangannya kah badarahan tarus, kada sing ampihan. Lalu ujar lakinya, kita pasah aja udah, kada kawa, karena kada termasuk cacat, kada termasuk uyub. Tapi lamun talak, jatuh pulang. Kada tahan aku jar nang laki, ikam badarahan tarus. Ya aku talak aja deh, kena jatuh mun talak. Sayalatun nang tarus-tarusan mangalir, luka nang tarus-tarusan mangalir darahnya. Kada sing baikan. Sayalatun nang tarus-tarusan mangalir, ngapa mangalir darahnya? Wa dhiqu manfadhin, nah kada termasuk cacat jua ini. Kalau nang di atas tadi ratak lawan qaran itu termasuk cacat. Karena lubangnya tertutup daging, lubangnya tertutup tulang, termasuk cacat. Ada ini wa dhiqu manfadhin, halus banar aja. Cuma kada nang menutup, kada nang menutupi kada ada. Halus banar aja. Ini bakal karasan gitu nah. Wa dhiqu manfadhin, sempit luangnya. Ini kada termasuk pasah. Ujar nang laki mun kaya ini. Bakakarasan tarus. Aku pasah aja kada kawa, kada kawa dipasah. Kada kawa dipasah, kenapa? Itu kada uyub gitu. Istilahnya angin aja gin kada kawa masuk. Halusannya nih halus. Barangnya ganal aja tapi urangnya halus misalnya. Itu kada termasuk aib, kada termasuk uyub. Artinya laki kada boleh maajuakan pasah. Mun kaya itu jar laki, aku cari nang ganal aja. Aku talak aja ikam, nah jatuh talak. Jadi talak jangan dimain-mainakan lah. Wa yajuzu li kullin minaz zaujaini khiyarun bi khalfi syartin, dan boleh li kullin, bagi sekalian, lin tanwinnya iwad jua pulang, pengganti daripada idofat, iwadun anil idofat, tanwin iwad ngarannya. Boleh bagi sekalian daripada suami, sepasang suami istri, khiyarun, memilih, bi khalfi syartin, dengan berselisihan syarat. Berselisihan syarat waqa'a fil aqdi, nang terjadi pada ketika akad, akad nikah. La qablahu, bukan sebelumnya, sebelum akad. Basyarat nih, akad nikahnya basyarat, sakalinya imbah saja terjadi akad nikah lain pada nang disyaratakan ngitu. Misalnya, ka an syurita, seperti bahwa disyaratkan, fi ahadiz zaujaini, pada salah satu dari sepasang suami istri, hurriyatun, biniannya hurriyah kalu jar, merdeka. Tahu-tahu setelah terjadi akad nikah, sekalinya amat sekalinya, jariyah. Imbah terjadi akad nikah nih jariyah sekalinya. Padahal waktu beluman akad nikah disyaratakan bininya, biniannya harus orang merdeka. Sekali sudah terjadi pernikahan, akad nikah, sekalinya biniannya amat sekalinya, jariyah. Au nasabun, atau baisi nasab, baisi katurunan, artinya bibitnya jelas, bibitnya bibit unggul. Ku hakun ja jar asal bibitnya unggul, bubuhan duriat nang bagus-bagus. Sakali terjadi akad nikah, sakalinya duriat bubuhan barang-barang aja sakalinya. Duriatnya buhan Tambunau, buhan Alang Tambunau di atasnya. Padahal inya disyaratakan duriat nang bagus-bagus aja. Au jamalun, disyaratakannya asal bagus ja lakinya, asal jamal ja lakinya, asal bungas lakinya jarnya, syaratnya bungas lakinya. Au yasarun, atau sugih. Basyarat nih, ulun hakun ja ujar biniannya, asal laki ulun bungas, asal laki ulun apa nih? Yasarun, sugih. Au bikaratun, atau ulun hakun ja kawin jar lakiannya asal biniannya bujang, bikarah. Beluman jawabannya lagi ada lain. Au syababun, ujar biniannya ulun hakun aja asal bujang aja lakiannya. Lakiannya nih perjaka lakiannya, syababun, jajaka. Au salamatun min uyubin, atau selamat daripada cacat. Ujar biniannya atau lakiannya ulun hakun ja dikawinakan asal lakiannya atau biniannya selamat daripada aib, daripada cacat. Ini pada waktu akad nikah basyarat nih. Misalnya nah, akad nikahnya kaya itu bunyinya. Kazawwajtuka bisyarti annaha bikrun au hurratun masalan. Misalnya ujar walinya, aku kawinakan lawan ikam, aku kawinakan ikam bisyarti, dengan syarat bahwasanya bikrun, babiniannya bujang, syaratnya biniannya bujang, au hurratun, atau lalakian, atau hurratun, atau merdeka, bujang atau merdeka. Masalan umpamanya, nah, pakai syarat tu akad nikahnya. Aku kawinakan ikam lawan perempuan, perempuan tu bujang, perempuan itu merdeka. Aku terima, ujar lakiannya. Fabana, fa in bana adna mimma syurita lah falahu faskhun. Sudah terjadi akad nikah, sekalinya perempuannya kada bujang. Padahal waktu akad nikah basyarat, aku kawinakan ikam lawan salah satu anakku, bujang anaknya. Basyarat pang ini, lain pada urang ni akad nikahnya. Basyarat bujang misalnya. Limbah sudah terjadi akad nikah, jelas Sekalinya nyatanya babiniannya ya kada bujang, hilang sudah kebujangannya. Misalnya nih, maka bagi laki-laki itu boleh jua maajuakan pasah, kada jadi. Kada jadi jarnya, kada basyarat pang, ulun semalam minta, minta anak pian nang bujang kalo semalam. Sebelum akad nikah, sekalinya baakad nikah, sekalinya kada bujang lagi inya, berarti menyalahi syarat. Maka laki-laki, bagi laki-lakinya boleh maajuakan pasah jua. Fa in bana, maka jika nyata, adna, kurang, mimma syurita, daripada barang nang disyaratakan, syaratnya bujang, sekalinya kada bujang, kurang kada? Kurang syaratnya ngarannya. Ini waktu akad nikah basyarat. Jarang pang terjadi ngini lah. Falahu, maka bagi lalakiannya, faskhun, ada hak mempasah. Boleh lakiannya maajuakan pasah. Kenapa? Karena nang didapatnya kada sesuai lawan syarat waktu akad nikah. Kada sesuai. Walau bila qadin, dan sekalipun pasahnya itu laki maajuakan pasah bila qadin, tanpa kehadiran qadi, tanpa kehadiran pengulu, sah haja sudah. Sekalipun inya sekeluargaan dia, inya kada bahadirakan pengulu atau qadi, sah haja pasahnya. Bapisahan ai udah pasah. Kenapa jadi pasah? Nah, luput pada nang disyaratakan. Luput pada nang disyaratakan. Walau bila qadin. Titik. Walau syuritat bikaratun, dan jikalau disyaratakan waktu akad nikah, disyaratakan babiniannya harus bikaratun, bujang, perawan masih. Fawujidat sayyiban. Imbah sudah akad nikah, sudah boleh nih bakumpulan. Maka didapatinya sakalinya sayyiban. Kada bujang lagi, sayyiban sudah. Hiih. Sakalinya sayyiban bah didapatinya. Wadda'at, lalu ujar babiniannya, bujur ja biniannya, ulun kada bujang lagi, hilang kabujangan sudah. Cuma hilangnya kabujangan itu lawan pian jua. Ujar biniannya nih. Diapai lakiannya kah, bos? Mengaku biniannya kehilangan kabujangan itu lawan pian jua jarnya. Bahkan wani biniannya basumpah. Hilang kabujangannya itu lawan pian jua, lalakinya jua. Wadda'at dzihabaha, dan mendakwa ia lakian, ia biniannya, wadda'at biniannya kalo. Ini lakiannya malam pertama didapatnya sakalinya kada bujang lagi biniannya. Wadda'at, dan mendakwa babiniannya, dzihabaha, hilangnya, hilang keperawanan itu, dzihabal perawanan, hilang keperawanannya itu, indahu, di sisinya, di sisi lakinya jua. Artinya hilangnya itu pian jua mahilangakan jarnya. Jar biniannya nih. Fa ankara, ujar nang laki, kada pernah, aku kada pernah, kada aku nang mahilangakan. Maingkari ia si laki. Kada aku, ujar lakinya, nang mahilangakan, kada aku. Suddiqat, bah siapa nang dibujurakan? Nang dibenarkan, nang diasi pengakuan si bini. Lamun inya mau basumpah. Hiih. Hakun kah ikam basumpah? Jar biniannya, akur, wani basumpah bahwasanya kaparawananku hilang lawan laki jua. Kada orang lain kada. Suddiqat, dibenarkan pengakuan bini tadi, biyaminiha, dengan inya mau basumpah biniannya. Biyaminiha, biyaminil zaujah. Lidaf'il faskhi, untuk menolak terjadinya fasakh. Menolak terjadinya fasakh. Boleh si bini itu basumpah. Lamunnya basumpah diterima, dibenarkan biniannya. Berarti kada terjadi fasakh. Berarti lamun biniannya itu dibenarkan, inya biniannya mau basumpah, ujar biniannya, ulun basumpah bahwasanya Hilang keperawanan ulun, gawian laki ulun jua. Mau basumpah inya. Maka laki kada kawa lagi maajuakan pasah. Kada kawa dipasah-pasah karena mau biniannya mau basumpah. Karena nang tahu hilang lawan kadanya itu siapa nang tahu? Biniannya kalo. Gitnya pang, jadi tahu banar inya. Kaya apa hilangnya, lawan siapa hilangnya tahu banar inya. Di pangakuan binian tadi bahwasanya kehilangannya itu lawan lakinya jua, maka dibenarkan pengakuan binian itu dengan inya mau basumpah. Kenapa? Sangkira menolak terjadinya pasah. Awidda'at iktidadahu laha fa ankara, atau mendakwa ia iktidadahu akan, iktidadah itu hilangnya, hilangnya keperawanan nih, laha baginya, bagi si bini-bini hilang, fa ankara, maka maingkari lakiannya. Fal qaulu qauluha, maka perkataan nang diasi adalah qauluha, perkataan si bini. Cuma diasinya itu biyaminiha, dengan mau basumpah babiniannya, lidaf'il fasakhi aidan, untuk menolak terjadinya fasakh pula. Titik. Lakin yusaddaqu, tetapinya dibenarkan lakiannya nih. Bisa bin lakiannya dibenarkan. Lakin tetapinya yusaddaqu dibenarkan, huwa ia, ia lakiannya, biyaminihi dengan mau pulang lakinya basumpah. Kada ujarnya, ujar lakiannya, ujar lakiannya, ulun basumpah kada kaya ulun, kada ulun nang mahilangakannya, jarnya, ujar lakiannya. Lakiannya itu basumpah litastiril mahri, supaya tastir pambahaya, apa nih, anu, dapat babagi mahar. Artinya mahar itu, mahar nang sudah diucapkan tu bagi dua. Itu tujuan laki mau basumpah. Lakinya nerima aja sudah, nerima aja bahwa, apa nih, salah. Lakinya, ujar lakinya, ulun masih kada terima gitu nah, lawan sumpah bini ulun gitu. Ulun wani jua basumpah, ujar lakinya, bahwasanya hilangnya perawan tu kada lawan ulun, ujar lakiannya nih. Maka dengan wani basumpah lakiannya, dibenarkan jua lakiannya. Artinya terjadi fasakh. Kenapa? Karena dibenarkan lagi terjadi fasakh tuh. Lamun sudah terjadi fasakh, maka lakiannya berhak mendapat mahar saparu. Ya Allah, misalnya sejuta maharnya, jadi 500.000 dibulikakan lawan lakinya tuh. Saparu dapat. Kenapa? Karena sudah terjadi akad nikah. Lamun lakiannya itu mengaku dasar kaya inya jua rusaknya, di tangan inya jua rusaknya nang parawanan bininya nih, maka itu kada kawa lagi mahar, habis mahar sudah kawa diambil-ambil lagi, saparu gin kada kawa lagi. Ada laki tadi mau basumpah inya handak dapatakan saparu mahar, palaran jarnya saparu mahar. Maharnya larang banar pang. Semiliar maharnya. Tahu-tahu terjadi kaya ini jarnya. Jadi handak mendapatkan mahar wani basumpah inya. Ujarnya, ulun wani basumpah, rusaknya keparawanan bini ulun itu kada di tangan ulun. Wani ulun basumpah. Maka sumpah laki itu diterima oleh qadhi. Artinya inya dapat mahar saparu, kemudian terjadi fasakh. Gitu tuh. Jarang pang terjadi nang kaya ini lah. Cuma bagus ya mengetahui ini, ada aja tuh manfaatnya, insya Allah. In tallaqa, dapat saparu mahar kawa diambil. In tallaqa, jika manalak ia, ditalaknya bininya, kada jadi fasakh ditalaknya sama sekali. Cuma qabla dukhuli, sebelum terjadi sebelum terjadi dukhul. Kawa diambil saparu. Mun sudah terjadi dukhul, gol sudah, kada kawa diambil-ambil lagi. Wala yuqabilu ba'duha, dan tiada membatuli oleh sebagiannya ba'da khisalil kafaati, yang situ gin lah. Tumat banar lah, 20 menit aja pang waktunya ya lah. Wala yuqabilu ba'duha. Ngan situ aja, mudahan ada dapat manfaat kita barataan daripada kitab orang bahari nang kita mutalahi, mudahan ada manfaat dan barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian minggu dudi insyaallah termasuk masih fikih lah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين، إلهام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة.